ja im vergangenen Jahr hier, meine Damen und Herren, da wurde ja im Rahmenprogramm der Weltmeisterschaft die 125er Europameisterschaft mitgefahren und da war der Valentino Rossi auch. Zamora zakázal, tam ten velký útočník hned po těch skvělých ředitelech, každý se odpoutá od svých stíhačů. Legalisieren können. Hier notieren wir nur um die. Doch, jetzt hat es geschafft. Jetzt hat Ueda seine Zeit. So schnell geht das, meine Damen. Přátelé, a Jarda Hureš do cíle, výborné, ano, už po klidu na druhé cíle. Jarda Hureš je přítěz, přátelé, a Jarda Hureš.